Kardom kadogowe nili YouTube channel kelangar dapan nili aprang se kardom pajiruglo nili thetheni etum karbiang long lamsi chethanji si nili ninghang ilitum karbiang long jongsi chethandam elup tangte siksidula ron jongsi ilitum karbiang long jongsi abidat lepuru tangte ilitum ke kisung apar kisung lasi det cari tum phansami nili chuningri ji nili ninghang labangke ajat a det acari tum pusitami ajat atum politics atum kethe tum pusitami jethanda melote BJP non Congress non pusitami jethandam elo putangte ajastami labangso litum adet mate council cari bom atum apang thetheni nili pachini ji pubang kala puyan lo je ilitum jongsi karbiang long ajat aron atum non setami mate ajat atum le cari pusita ilitum jongsi siksidul jongsi awde purutangte ilitum ison sami bangke akisung na bangke doiko asi majok atum le cari pusami ilitum siksidul aron bangke padonangji na penke labangso aron ateng bangsi ilitum ke klempon si meji labangso jongsi klempon e protangte ilitum khai pansame kisung bangdal the atheke ilitum bangso karbiang long chelang dam lu putangte bang khai si kere ke thek pole pudam stame chok keplang ke phisame on apen ilitum khai ke bang kapre ka khai tuma room long se tuduna apen ilitum boring awar sai pusame lupan akithe same kedu ula pukali ilitum khai ke papidun bom mason se theklong bang khai si akapre khai tum si boring ang hoi same kelong ke ongmu lapen ke akithe tum same ongmu areng ke the same ongmu ilitum khai bangke aso sasi chuklem pon the long pena kapre sistami nili ninji ji lamdu ulan labangke nili akaprek ha partalong sinili labangke nili tumophan nang paklang ipo la anvet sinili chuning ri iklojen itum siksiduro ron sami pathianangji lapenke ilitum akhai phan sami det charipo tum sami asapu chelang pon nangji pusinili hinpen nang litum phan sami chuning ri iklo lapen jongsi labangso video jongsi alam kanji nili chok ide de prutangte nili hinpen nang litum phan dia nang churang iklo nili phan dia de tha anbese nili chuning ri pen lam inton ikko bi ikko